Obwire bunkumanyire Amaryo go gampwire Nyorobire noyosya That's why I'm on fire Nobody can take away from Yes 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 abareebi tubankore media barungi turi Rukungiri kandi twatahire omweshongozi waitu murungi kandi munywani waitu long time friend nkaba namubagambiire aho kwonka tinamureeta sorry Brad. Abahagizi baawe ningira nibakumanya ninga bakubagambira n'amaziina. Reka mbeyanjurire abakumanya n'abatarikumanya amaziina nibanyeta Taremwa Daudi aka Mark Divo. Mark Divo orikuruga omu management eha? Management nibagyeta Rick Events. Rick Events. So turi Rukungiri kandi imwe abarikugira ngu titurikutambura ekintu nikitambura Kabaka Sonko twamureebireho, Nicholas Pro twamureebire n'abandi kandi twagira ngu katuhike aha mweshongozi nawe tugaaniiremu nawe. Embeera neekutambuza eta lockdown ogirugiremu ota? Lockdown tihaine ou etara affectingire. Lockdown anyway lockdown generally as an industry kegumire ahabw'embeera n'obushobozi kwonka anyway buri kimwe kyona it's over now. We can make music. Yeah, we can make music. Wakozire akasashe after lockdown? After lockdown actually hariho video nsya nibagyeta Flavour eri aha YouTube Mark Divo nibagyeta Flavour so niko Bahemu akapera ka Flavour. Obwire bunkumanyire Amaryo go gampwire Nyorobire noyosya That's why I'm on fire Cause nobody can take you away from me Nobody can take you away from me In my drink you're my flavor Nka butter aha mugati In my drink you're my flavor Nka butter aha mugati Oh Noyaka nonyirira That's why I'm on fire Noyaka iwe nonyirira That's why I'm on fire Dem Yes, swag on sir. fire So go niwe Mark Devo. Mark Devo. Studio yokukora nayo nibagyeta eha music egi. Studio way back nka ninkora na Shans kuruga kare then ninza ninkoraho na studios ibiri for now. Actually nambara nkakora owa Drizzy, Drizzy Beats. So Sound ninkora Africa. Sound Africa. Nyine tracks ibiri ezi nakoreireyo. So ninkora na Arena Records, producer JB Pandis, then ninkora na na One Blood Freedom Records. Actually omuri egyo I work as also as a producer. Okay. Also Arena as a producer. So for you you stay here in Rukungiri? Eh? Yeah, you know, I move nikya kutambura kwonka basically Niyo orikuzaarwa? niyo ndikuzaarwa. So it's my baseline. I move Mbarara, Bushenyi, Kampala, so like you know. Omu beshongozi ab'amaani abokuha respect omwe abokugira ngu nibakiteera nkaiwe nibaaha omuri Rukungiri omu? Omuri Rukungiri? Actually omuri Rukungiri wagamba aha kya respect, I give much respect to those guys who abaizire earlier. Hariho nka Rasta Zeuze, those guys, ba Bob King. Kwonka per now, Niiwe ori? Actually I'm number one. True that. Dear Musaga Net And Promoter actually, the kandi other, the other artists abakukurataho eh, abakabiri ninga namba ezirakurataho, I also give them credit nabo baine music nungi. Nakwetegyereza. Webare munonga. Kandi twashemererwa kukureeba nitwija kuba nitukweyongyeza. Manager wawe wagira nibamweta? Manager nibamweta Manager Z. Manager Z. Eh, araje kuba revealed. Oh good. Rick Events yeah. Blessings. DM Swagger promoter there so. Webare mazima. Kyakabi muganda wange. Nanye nasuma na kamera ninga shi of savage. Suma na kamera Kandi yo. natambura Big nawe ups. Rukungiri.